C'est bon pour la troisième épreuve avec Varside à l'extérieur. Silver Heritage également bien parti. Bold Phoenix va garder la corde, ça c'est sûr. Bold Phoenix, Silver Heritage, Promissory. Puis on retrouve Clouded Hill, Varside, Taking Silk et finalement Uncle Frank. Bold Phoenix va maintenant creuser l'écart sur Silver Heritage. Clouded Hill se retrouve à l'intérieur de Silver Heritage. Ensuite, on retrouve Varside, Promissory, Taking Silk et Uncle Frank toujours en queue de peloton. Bold Phoenix entame très bien sa course avec Rai Jurawan Ancel. Silver Heritage suit plaisamment bien en deuxième position. Clouded Hill, Varside à l'extérieur. Il y a maintenant Taking Silk qui va tenter lui aussi de se rapprocher. Promissory lui précède. Uncle Frank, Bold Phoenix bien à l'avant, bien à l'allure avec Silver Heritage. Varside poursuit sa progression à l'extérieur. Clouded Hill, Cholébar intérieur, son extérieur. Promissory, Taking Silk et Uncle Frank à 300 mètres du poteau. Bold Phoenix maintenant va se mettre en évidence. Silver Heritage ne perd pas de vue. Bold Phoenix, Promissory, Varside en épaisseur, Clouded Hill. Bold Phoenix lance le sprint assez trop. Silver Heritage. Silver Heritage en pleine piste a dominé Bold Phoenix. Silver Heritage va s'imposer tranquillement sous la selle de Pierre Cornéoff devant Bold Phoenix. Taking Silk, ensuite Promissory. Pas d'adversaire pour Silver Heritage qui a suivi Bold Phoenix comme son ombre. Il est tombé sur lui peu après l'entame de la dernière ligne droite finale. Et puis, ça a été une formalité pour le coursier entraîné par Ricky Maingard. Silver Heritage. Qui nous montre son meilleur visage et qui s'impose facilement. Silver Heritage, le numéro 6, qui va se détacher. Il quitte sur place ses adversaires. Et derrière... Bon retour derrière pour Taking Silk. Et Promissory qui finit quatrième, je pense. Clouded Hill, cinquième. Puis il y a Varside, petite déception. Uncle Frank qui va finir avant Varside. Voilà la victoire de Silver Heritage, montée par Pierre Cornéoff.